Innan lögreglunar er nú komið upp alvarlegt ágreiningsmál sem snertir fíkniefnadeildina. Sigurður gerði sér lítið fyrir og kannaði þetta mál eins og honum er einum lagið yfir til þín, elsku hjartan Sigurður minn. Þakka þér innilega fyrir, Víðir minn. Hjá mér eru staddir tveir víðkunni löggæslumenn, þeir Geir og Grani. Geir, nú hafið þið sinnt fíkniefnamálum að undanförna af miklum krafti. Geir, já. Það er kaffi. Já, það er alveg hárétt. Við höfum verið með umfangsmikla rannsókn í gangi og heldum satt að segja að lögregluyfirvöld myndi sýna okkur og okkar störfum meiri skilning heldur en raunin hefur verið á. Við höfum meðal annars rakið sambönd eiturlyfja smyglara langt út fyrir landsteinana en hins vegar ekki fengið tilskilin leyfi til þess að fylgja þessari rannsókn eftir. Já, já, gætirðu þá lýst svona starfstegi á fíknefnilega lögreglunni? Nei, ég get það nú ekki með góðu móti en ég get sagt í það að við reynum að þekkja vel og vandlega þau efni sem að líklegt er að verða á vegi okkar og ég getum við sýnt þér hérna ég með kókaín og kókaín er eins og þú sérðu það var ábyggilega miklu meira. Nú, ég er líka hérna til þess með hasskökum og hefðu, hún var örugglega miklu stærri en þetta. Annars er nú Grani miklu betur inn í þessu máli heldur en ég. Já, Grani, þú getur kannski lýst fyrir okkur störfum ykkur hérna hjá fíknefna lögreglunni. Búni. Búni. Já, ég skipti þá bara niður á stöð. Búni. Búni. Er ekki allt í lagi? Jú, þetta er allt í lagi. Búni. Kemur stundum fyrir.